Ikibazo kiva cyane n'ikihe gihimba kiri ku mubiri w'umuntu. Ico gihe iyo kimaze gushuha kigashobora vya grave, kugira ngo gihore bisaba kurinda kuryamika kugira ngo gihore. Nubwo wowe unibabara, abavuga ujya mu ntari normal ico gihimba, bibaza yuko ico gihimba ko cyo gihimba nyabaki. Hello, hello guys, bakunzi ba Mijo Talent TV, nize neza yuko muri amahoro, abari mu Burundi, abari mu Bufaransa, abari muri Amerika, abari mu bihugu bitandukanye, ndabaramukije mwese aho muherereye. Hama kuri micro muri kumwe na Yaranesheje Gedeo batazira Jedo. Inyuma ya kamera muri kumwe na Andrea David Harrison. Uyu munsi rero twagendeye kuri university bita Ubwenge Burarahugwa. Okay, twagereye hariho ibibazo bikeya twaje kubaza abanyeshuri b'incabwe wo kuri university. Twabagunduye, twabateye giturumbuka, ntavyo bazi. Twaje kubibariza ibibazo bikeya. Okay, reka dutangure turabe umwe umwe tubarondere, suko? Yes sir. Aha tutabarondera. Oh frère, bite? Meze neza, urakomeye? No kwibariza, mbe mwitwa bande? Je ku mazina abavyeyi banyitwa Itanishak Bilal, hama umuji niho twitwa uisite, ikati ya twise Bilji canke Malumba. Malumba, Malumba. Uyitwa Billy. Ego, umunyeshuri ukanye kuri university? Oya, nariko ndarengana, ariko hariyo universite iri hafi yayo irinye ku ruhande, niyo niga twize. Okay, murakoze cyane rwose. Hama Billy, ndafise ibibazo bishika kuri bitatu ngiye kukwibariza. Ibibazo byose cyane rwose, nizeye neza yuko uri incabwenge, uravyumva, mugeze kuri university, ndazi ubuzi ibintu byinshi. Hama Billy, ikibazo ca mbere kiravuga ati: nikihe giti, ico giti iyo umaze kugitera, uravyumva, ukuzimu vyaco vy'ico giti iyo tuvyimbuye turabifungura, nibiri hejuru yaco iyo tubikuyeko tukabifungura. Nivuga yuko ico giti ni kimwe kikavako ibintu bibiri. Ico giti citwa gute? Ico giti aha nyene mba ndiko ndakibona. Sasa kumbwire izina ryaco. No nka cameraman yohindukiza kidogo quelque araza kuyibona. Oya, Biri, reka utubwire. Uravuga yuko wakibonye, woshobora kutubwira izina ryaco ngere cyitwa? Izina bon, ibiri mu muzi, hariyo umwumbati, hanyuma ibiri hejuru ni isombe, kandi ni bibiri, ntabwo ari kimwe, ntabwo ari ni kimwe, ni bibiri. Hanyuma icya kabiri ni ibijumbu. Biri, ndashaka umbwire ico giti ukungene cyitwa kugira ngo ariko badukurikirana bagire iki, bagire ico baza, bagire ico baza kuvuga. Ico giti citwa gute? Igiti, okay, igiti nyine cyitwa, igiti cyitwa ikigomba. Biravuze ati ngo bacita ikigombagomba. Sinzi ko naba nihenze, ariko ndakekeranya, nibaza yuko aba ari isombe. Isombe niyo iri hejuru, hanyuma munsi akaba ari imyumbati, hanyuma ijyanye ijya ibiri hagati niyo yitwa ikigombagomba. Urakoze cyane rwose. Biratubwiye yuko bacita ikigombagomba. Murakoze cyane rwose kuri iyi nyishu. Hama Biri, reka tuze akabazo kagira kabiri. Ikibazo kigira kabiri kivuga gucyanye: n'ikihe gihimba kiri ku mubiri w'umuntu, ico gihimba iyo kimaze gushuha kugira ngo gihore bisaba kurinda kukiryamika, nta wundi muti, nta yindi solution y'ico gihimba kugira ngo ugire iki gituze, bisaba kukiryamika? Ico gihimba wibaza yuko coba citwa gute? Igihimba gishushe kugira kiryame Me neza ama gituze. Sito nibwo yuko nubwo uba uri mu barabara uriko uragenda, abantu bahora bavuga yuko mu ico gihimba cagize iki, kitameze neza. Ico gihimba citwa gute? Ah, ico gihimba bakagituze ukiryamike ariko. Kiryamike, kiryamike, yego. Ah, ni hatari, umva ari hatari, umva ari hatari cyane. Ngo turabe mu bihimba ivyo novuga. Nakubwiye ni kimwe gusa nkeneye. Ico gihimba ni kimwe. Ni kimwe. Bon, je ku bwanje nibaza ko ari Umutwe. Murakoze cyane rwose. Biri atubwiye yuko ico gihimba ngo si ikindi, ngo ni umutwe. Murakoze cyane rwose. Hama Biri, ndafise akandi kibazo ka gatatu. Kari ibibazo bitatu. Kuko karoshe cyane gose, ndavyumva. Amatara ya Regideso dufate ntayahari, yacitse. Amatara ya panneau solaire dufate ntayahari, yacitse. Nayo amatara dukoresha ama piles dufate ntayahari. Ariko rero nubwo ayo matara yose adahari, ariko hariho amatara haba ku murango, haba mu ijoro, ayo matara aguma abona. Nubwo ati amatara yoba ahari, nubwo hari umwijima, ayo matara yoyo aguma yaka. Ayo matara bibaza yuko ayo ari amatara nyabaki? Amazi n'ijuru hari ayandi n'amaso. Murakoze cyane rwose, Biri, turabashimiye cyane rwose. Biratubwiye yuko ngo ayo matara ngo ni amaso. Murakoze cyane, Biri. Reka tubashimiye cyane rwose, mwatwemereye cyane rwose, tukabaza ino bibazo. Imana ibahezagira. Sawa, murakoze cyane, naho gutaha. Yego, bakunzi ba Mijo Talent TV, murabona yuko ari ibintu bimeze cyane, bimeze neza cyane rwose. Turabona hariho abandi banyeshuri bariko baraza. Reka tugika tubegere. Biragoye mesheza, biragoye. Ego, bite? Umeze neza? Mubibariza ikibazo, serivisi gusa, akantu gatoya cyane rwose, utubazo dutatu ushaka kubibariza wamukoze. Ego, ndabingize mu bintu byoroshye cyane rwose. Karibu cyane, karibu cyane rwose. Ni ibintu bworoshye cyane rwose. Ibibazo nibwo yuko ikibazo cya mbere kivuga cyane: ni ikihe igiti, ico giti umaze kugitera, uravyumva, ibintu tuba ibiri muri ico giti, ibimera vyacu, iyo tuvyimbuye turabifungura, n'ibiri hejuru yacu turavyimbura tukabirya. Nyuma yuko ico giti gifise ibintu bibiri dukurako, ico giti citwa gute? Igikozi. Ico giti kiba kizobingura n'ibiri mu kuzimu turiko twayifungura. Ico giti nikimere kivako ivyo bintu bibiri vyose, bacita gute? Ati bacitse igikotigoti. Murakoze cyane rwose. Sindaheza, sindaheza, sindaheza. Hasi ikindi kibazo kigira kabiri: hariho igihimba kiri ku mubiri w'umuntu. Ico gihimba iyo kimaze gushuha, kigashuha vya grave, kugira ngo ugihoze bisaba kurinda kuryamika. Utakiryamisa ntihari solution. Nubwo ugenda mwibara gutya uri mu bantu, babona bimwe ico gihimba vraiment kitari normal. Mbega ico gihimba bibaza ko coba ari igihimba nyabaki? Amaso. Urakoze cyane rwose. Atuyobora amaso. Niwe ari muzamu. Tuheze, tuheze. Cyitwa umuhoza ko cyari cyitwa gute? Vuga ku vyumva. Atubwiye ati ngo ni umutwe. Okay, murakoze cyane rwose. Ntaco uzi bivugako. Basi mu kibazo cyanyuma basi, sivyo? Icanyuma mwegere ino kugira ngo ntatugonge. Icanyuma rero kiroroshe cyane rwose. Icanyuma kiroroshe, akabazo koroshe cyane rwose. Niba yuko amatara ya Regideso ntayahari, fate yacitse. Amatara ya panneau solaire ntayahari, yacitse. Nayo amatara dushira mu ma piles ntayahari. Ayo matara nibwo ariko rero ntayahari, fate rero. Ariko hariho amatara haba ku murango, haba mu mwijima, ayo matara yo aguma abona, aguma yaka. Nubwo amatara ya Regideso atayahari, nubwo amatara ya ma piles atayahari, aya panneau solaire atayahari, ariko amatara yo aguma abona. Mbega ayo matara yobaza ko yoba ari amatara nyabaki? Murakoze cyane rwose. Batubwiye ati ngo ni amaso. Bakunzi ba Mijo Talent TV, ibibazo by'umunsi, ibibazo byinshi cyane rwose. Batubwiye ati ngo ni amaso. Bakunzi ba Mijo Talent TV, nabwo yuko twagendeye kuri university, ubwenge burarahugwa. Ba frère, pardon, frère, mes frères, pardon gato ka service. Ah, okay, time sana, ndabona inzara yamaze. Bakunzi ba Mijo Talent TV, uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Twababwiye yuko twabagendeye kuri university, ubwenge buragira iki? Burarahugwa. Abanyeshuri bariko bagenda kwishura ibibazo bitandukanye n'abanyeshuri b'icabwenge. Nongera nabibutsa neza yuko kuri micro muri kumwe na Jedor, inyuma ya kamera muri kumwe na David Harrison. Nk'uko twagendeye nyene muri university, ubwenge burarahugwa. Abanyeshuri bafite ubwenge butandukanye, abanyeshuri babizi bikora neza cyane rwose. Niyo haza ba ministre, haza ba perezida, haza abantu batandukanye. Okay, ivumbi ni ryinshi, ivumbi ni ryinshi. Ko turegera abanyeshuri bo kuri university, ubwenge burarahugwa. Twegere buke buke. Cameraman, usikwe na aibu, ntugire isoni. Ngira amazaba abademu ngira bangira bati n'ibintu. Bakunzi ba Mijo Talent TV, umunsi wagendeye kwa abanyeshuri ba university, ubwenge burarahugwa. Monsieur, ushaka kubaza ikibazo aka service? Ibibazo bitatu ntaye biroshe cyane. Wereka kumwangira si byiza. Ni ubuntu butatu gusa bworoshye cyane rwose, kandi aza kubitora. Wani wabo nza kuranira, nta kibazo, sivyo? Hama mwitwa bande? Tajini. Kuri do dukora kuri Mijo Talent TV. Hama tuzi ibibazo bitandukanye, ibibazo birenga bitatu. Aha kuri university yanyu ubwenge burarahurwa. Hama ikibazo ca mbere kivuga gutyaye: ni ikihe giti, ico giti umaze gutera, ibiri mu kuzimu vyaco kuzimu ukabifungura, n'ibiri hejuru y'ico giti tukabifungura? Donc ico giti kivako ibintu bibiri bitandukanye. Yumve yuko ico giti coba citwa gute? Oya, shaka umbwire ico giti icyongeye citwa, kandi ubwiye ko coroshe cane gose. Acuzi ati yavuze ati ngo ico giti ngo citwa isombe, ngo n'imyumbati. Ati ngo kiva kisombe n'imyumbati, ariko camunaniye izina. Murakoze cane gose. Reka tuvuge ikibazo ca kabiri, ikibazo cane gose. Dufate amatara yagize ntayahari, amatara twita panosore ntayahari, amatara dushira mu mapine nayo ntayahari, ariko nubwo ayo matara atariko arakora, haba mu mwijima haba ahabona, hariho amatara atigera azima. Nubwo ayo matara yagize atayahari, amatara yo ntigera azima. Nibaza yuko ayo matara yoba ari nyabaki. Avuze yuko ayo matara ngo ni buji, ngo ntigera azima, ngo haba umwijima, ngo haba ku murango, ngo ibuji yamba yaka. Hama ikibazo cya gatatu kiroshe cyane rwose. Bakunze byo cyane TV ko badukurikirana, ngiye mwakwishura muri commentaire. Ikibazo kivuga ngo cyane ni ikihe gihimba kiri ku mubiri w'umuntu, ico gihe iyo kimaze gushuha kigashobora vya grave, kugira ngo gihore bisaba kurinda kuryamika, kugira ngo gihore nubwo wowe unibabara abo bivuga ngo hari no ico gihimba, bibaza yuko ico gihimba ko cyo gihimba abantu. Murakoze cyane rwose. Atubwiye ati ngo ni umutwe utwo tukazira kahe kahe. Genia. Jeni yatubwiye yuko ico gihimba ngo ni umutwe. Tubashimiye cyane rwose. Yego, mani bahezagire mwatwibe. Yego, namwebwe bakunzi ba Vision Talent TV, abanyeshuri kuri university ubwenge burarahurwa, bariko babikora neza cyane rwose mu bibazo byacu twateguye. Ntimwibagire kugira subscribe, ntibagire kugira share, sinzi sige bavyita. Twegere buke buke mpaka n'abadirecteur tuba tubashikiriye. Ndabibutse neza yuko kuri mic, kuri micro muri kumwe na Jedor, inyuma ya kamera muri kumwe na David Harrison, umukameramani abikora neza cyane rwose mu gihugu c'u Burundi. Meshe zami amasaha ageze kure, ntabwo mbona ngo gushoza kameramani uvuga gute. Tubaze ibibazo bike amaco twitahira. Okay, abanyeshuri bari kuri university ubwenge burarahurwa, cyane ko barataha ivyigwa barabirembeje, niyo bazovamwo abaperezida, abaministre, niyo bazovamwo abantu batandukanye. Kameramani, ndabona hano batanguye kwiruka hariya imbere, ndabona bameze neza, aba beautiful gay, ariko batanguye kwiruka. Abanyeshuri kuri university ubwenge burahurwa, twabagendeye ibibazo bitatu, watwemerera agaserivisi, wani service base, sivyo? Ibibazo bitatu kandi byoroshe rwose yose nabonye. Pardon, sinabonye mwasamaze cyane rwose, nane nahabutse. Ni sawa, nibaze ikibazo ni abandi baza kuri gusa ni yesu dukura ubumenyi ubwenge. So hano twabagendeye dufise ibibazo bitatu, siko mutwemerera. Ne twabagendeye ku ishuri ryanyu nyene gukora mwebwe. Kameramani bati ngo batinya kamera, baciye biruka. Mais pardon, pardon, vraiment pardon frère, service twagende ku ishuri ryanyu ubwenge burara, ahubwo twaje kubaza ibibazo bitatu gusa byoroshe cyane rwose, sivyo? Mes chers, meze neza. Nitwo tubabaza gatoya ndaga serivisi ni tugira tuvugane. Oya, kamera nyene niyo ituma biryoha, nishamwe ibirungo. Kamera nimuyishaka mushatse uyizimye. Kameramani, wumvise ibintu waje gukora we ngahaye, bariko baricaye, kamera shawe wazanye ndetse nitahira nanjye ubu ibintu watanguye ubwira. Ndaza kumukubita muza usanga ariko ararira. Yego, gusa tumaze gushaka ishuri ryanyu kuri university ubwenge burarahurwa, muri abanyeshuri b'incabwenge, nabemeye cyane rwose kubikora neza. Bakunzi ba Mico Talent TV, turiko tubikora neza cyane rwose kuri university ubwenge burarahurwa, higa abanyeshuri b'incabwenge, abanyeshuri babikora neza cyane rwose. Tubona umutungo ariko arataha. Frère, mon frère, mon ami, please. Service aranse ngo ati arisonzeye. Ah, ni hatari, ariko ndabona abandi bariko baraza gusa ariko ndabatinya, ndiko ndabatinya cyane rwose. Iri shuri rimeze neza, ryubatse neza, ishuri ry'amateka, ubwenge burahugwa. Monsieur, muraberewe, bimeze neza cyane rwose. Ndafise akabazo gatoya rekamwe ariko nta bintu byabaye kure aciye yiruka. Wana ibi nibisanzwe bene ora wifotoza muri TikTok, dukora muri Mico Talent TV, uzoca ubibona nubwo mwoza mwese nta akantu gatoya koroshe gasanzwe, suko sivyo? Barirutse abanyeshuri bo kuri university ubwenge bro se bakora kubesha bagenzi bawe. Kameramani, twegere buke tubona abandi basere ko barataha, ariko bagira iki gusa batanguye kwiruka. Abanyeshuri bo kuri university ubwenge burarugwa, ni abemeye cyane rwose, muri incabwenge, mubikora neza cyane rwose. Monsieur, mudufasha kubera kandi abo ko bakurikira wewe aho woza bazi ni akantu gatoya gusa, ni nk'umunota umwe, ni nk'umunota umwe nditeze, ni akantu ga conclusion gusa. Ni ibibazo bitatu bitarenga. Uraza kuvyo ahantu bareka bari kure. Bakunzi ba Mijo Talent TV, mwabonye abanyeshuri kuri university ubwenge bwaharahurwa, ni abanyeshuri babikora neza cyane rwose. Twagiye turababaza ibibazo bitandukanye, duhereye ku ba mbere, tugiye hagati, tugeze hagati, tugeze no ku ba nyuma. Hari abagiye barishura ibibazo bya inyishu zabo bivanye n'ibibazo bagiye turabaza. Twabaza ikibazo cya mbere kivuga ati: ni ikihe giti, ico giti umaze gitera ibiri mu kuzimu cy'ico giti, iyo tuvyimbuye tukabifungura, ibiri hejuru y'ico giti iyo tumaze kubikora vy'inyene tukabifungura, ico giti mbega citwa gute? Nizeye neza yuko muri commentaire mwese yariko réponse yiwe, yanditse inyishu uko avyumva. Ico giti sikindi, bacita igikotikoti. Abanyeshuri bagiye baravyishura, abanyeshuri babikoze neza cyane rwose. Ico giti munsi kivamo imyumbati, hejuru ikavako isombe. Ikindi kibazo kigira kabiri twavuze cyane, nubwo amatara yagize turahari, amatara y'ama panneaux solaires atayahari, amatara dushiramo amapire ntayahari, mbega n'aya matara atigera azima, nubwo ayo matara yose twavuze atigera akora? Ayo matara ni amatara bita amaso. Amaso haba ku murango arabona, haba mw'ijoro amaso aguma abona. Ariko nanjye nshobora kwihenda uko muri kuba dukwiye kuvuga mu Talent TV, uko muza kuba muvyumva, muraza kwishura muri commentaire. Ica gatatu ca kivuga ku cyayi: n'ikihe gihimba kiri ku mubiri w'umuntu, ico gihimba iyo kimaze gushuha, kigashuha vya grave, kugira ngo gihore bisaba kurinda kukiryamika? Abavuze ngo ni igitsina, abavuze ngo ni biki. Abanyeshuri bo kuri university vraiment bubahwe. Ico gihimba nibwo yuko nubwo uri mw'ibarabara utaryamye, ugituze, ugitamporize, umwene wa Dramati, ugitamporize, uravyumva, ntikigera gituza. Ico gihimba ngo ni giki? Ico gihimba si kindi, ni ubwonko. Abavuze ati ngo ni umutwe. Ego, ubwonko burakorana n'umutwe, ariko ibibazo byaje twateguye byari vyonye. Imana ibahezagire. Hama nongera nabibutsa neza yuko kuri micro mwari kumwe na Jedon, inyuma ya kamera mwari kumwe na David Harrison, mukamera bareka neza cyane rwose ku rubuga rwa Mijo Talent TV. Imana ibahezagire, naho utaha.